Hello ayŏng adơi, ană mơ̆n tơ anai. Nŏng djuai amai adơi. Anai kâo pơtă abih bang phung nŏng djuai amai adơi, ană Dêga ta, čar Mi, Canada, lĕ djŏp anih Việt Nam. Anai kâo kiăng pơhiăp anai, lu kiăng pơhiăp. Ƀiădah lĕ kâo klah čun ƀĕ sĕt đôč. Ră anai lĕ tui kâo ƀuh lăng tin, Yuan ñu gŏ tơ̆t ană Jrai pơ ta tơlơi kơ tơlơi đaŏ. Ră anai gŏ abih kơ ƀuh kơ tin, ƀing phung báo Nhân dân Việt Nam, laih hĭn tơ̆ng Dak Lak, laih Phú Thiện. Ñu pơgŏ ană Jrai pơ ta, kiăng kơ đaŏ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Kơ kơnuk kơna tŭ ư. Kơ ngă tơlơi đaŏ pơkŏn jing kơnuk kơna tŭ ư ôh. Lu ta ƀuh mơ̆ng video ayŏng adơi đa glaĭ mơ̆ng Thái Lan, đa mơ̆ng ngă Fulro, đa glaĭ mơ̆ng sang krư̆, đa lu yơh, Yuan ñu pơwăl ră anai. Tơlơi sĭt, tơlơi djơ̆, yua mă lĕ. Tơm ƀuh pit ôh, ta jing pô lŏn. Lăng tơlơi phiăn thế giới anai. Rĭm pô lŏn, lăng ƀu ta đuaĭ anih pơkŏn anŭn arăng čem rông mơ̆t arăng lăng pă. Yuan ñu ƀlŏr lĕ ta, ñu kơñăm ta ră anai lĕ, ñu čang plĕ tơlơi soh ta lĕ kah ñu pha djuai ñu lĕ. Ñu tuah lăn lu neč. Lu hơget ih čang pơtŭ ai, yua dah ñu hmâo tơlơi dưi mơ̆ng kơnuk kơna. Ta lĕ jing, djơ̆ hrơi ñu khăp khăp ta, djơ̆ hrơi ñu čang ngă sat ngă sat ta. Jing ta, mơnuih ƀu hmâo ia noh, hmâo ia tui ôh. Kâo hiăp tơ anŭn. Ƀiădah lĕ kâo pơhiăp brơi kơ phung ayŏng adơi ta čar Mi. Lăng tin kơ ayŏng adơi lĕ, ơ, mơi anai tui Fulro, lĕ tui Dêga, tui pô anai adih. Ƀuh ñu lĕ, mơ̆ng đai lĕ. Ñu lĕ, brơi ƀôn sang đaŏ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, mă đaŏ Dêga dah. Tơlơi Dêga anai ayŏng adơi lu ană ƀôn sang ană ka thâo hluh. Kâo čang pơblang abih bang nŏng djuai čuan thế giới anai, ană Jrai pơ ta. Anăm yap pô ih pô đưm dih. Ƀing ih thâo laih. Kâo pơhiăp hăng abih ta ƀu thâo soh, ană ih Mathiu, ñu dŏ sang pô anai. Ñu hiăp ƀôn sang pơ Việt Nam dih. Kơ biă wĕ, đaŏ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, ană đaŏ Dêga. Ñu pô anŭn ñu hiăp, ñu kŏn thâo lĕ mơ̆n, ñu ƀu thâo tơlơi soh ñu pô hiăp đaŏ Dêga. Ta mơnuih Dêga, ok, ta lĕ ƀu hmâo đaŏ Dêga ôh ta. Ta đaŏ Ơi Adai, Yuan đaŏ Ơi Adai, djŏp čar lŏn tơnah đaŏ Ơi Adai sĭt. Đaŏ kơ Ơi Adai, lĕ đaŏ Khua Yang Yêsu, Yêsu djai ƀơi kơyâo pơkăl tơlơi soh ƀing ta. Pơ ta lĕ, ta kiăng kŏ pơjing Hội Thánh Tin Lành Dêga ta pô, jing sang Ơi Adai Dêga ta, ta jơnum sang Ơi Adai Dêga ta, yua ta ƀu thâo lĕ arăng. Anăm lĕ đaŏ Dêga. Dêga ƀu hmâo yang ôh, lu mơ̆ng tin ñu ngă pơwăl ta. Lĕ ta đaŏ Dêga. Hiư̆m ta thâo đaŏ ta pô lĕ, ta mơnuih Dêga ta, kah hăng ñu anai mơnuih Yuan, dân tộc Kinh, ta dân tộc Jrai, tộc Ê Đê, tộc Bơnông, tộc Kơho, dân tộc Hmông, dân tộc lu lu dân tộc, 54 dân tộc, lu lu wơ̆n. Pô arăng iâu ta dân tộc thiểu số, ta tŭ anŭn mơ̆n. Ta lĕ iâu mưč anŭn. Anai lĕ kâo hiăp pơgao. Kâo pơtă kơ phung ayŏng adơi ta čar Mi anai. Lu ayŏng adơi hiăp mơ̆ng đai ñu lĕ mơi anai soh hĭ glăn mơi nao, kâo lĕ kâo lŏk lĕ tơlơi dơ̆ng. Mơi dŏ tui Fulro, mơ̆ arăng sŭ yŭk, lĕ nao čar Thái, rơnŭk rơnua akla, nao pơ čar Mi, čar Canada. Mơi soh hĭ anai mơi đaŏ, đĕ glaĭ đaŏ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam. Rơnŭk rơnua khoan hồng ñu hơget ñu. Ƀiădah anŭn yơh, ayŏng adơi, anăm pơngŏt ñu hiăp mơ̆n. Ñu hiăp ñu dŏ mơ̆ng kơ kian arăng. Wơ̆t tơdah, boh anai boh yôm ñu anai. Wơ̆t tơdah Yuan kiăng kơ mŭt glaĭ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam tŭ mơ̆n. Amăng pran jua anai, amăng tơlơi mĭn anai, Yuan thâo mă đuaĭ ôh. Ñu thâo yơh rĭm hrơi mông, tơlơi mĭn dŏ kiăng đôč. Ñu nao lu tŏ jai, ñu nao pĭ ayŏng adơi Hội Thánh Tin Lành Việt Nam mơ̆n, ñu ƀu thâo gah ôh, mơ̆ng anŭn ta gŭ kơ ñu lui ƀiă dơ̆ng. Ƀu hmâo gleh ôh. Ih lăng nao čar phung Hamas anai, Israel anai, lĕ phung Gaza anai, ƀing čar anai. Yua hơget ñu ngă kơ Israel. Mơ̆ng thun 1920 dih, background ƀing ñu, tơlơi hơdip ƀing ñu hơdip ta, mơ̆ng tơlơi nanao mơnao, kơ biă tơ mơ̆ng pă. Truh phung mơ̆ng Hamas anai. Pơ ta kơ mơ̆n ta anih pô lŏn, kơ biă hlâo mơ̆ng kơnuk kơna Yuan, Prăng thâo, Mi thâo. Ƀiădah ta pô ngă ƀu thâo, lĕ kâo jing Yuan yơh. Yuan pô ñu thâo. Ñu duah lan biă mă ră anai, duah lan ñu găm lĕ, găm lĕ, găm lĕ, găm lĕ, ƀuh năm 75, giải phóng lah ta tŭ ư tŭ bĭt ơng ñu leh. Ƀu mơ̆ng tui kah djă pơ, ta tŭ ư tŭ ơng ñu. Rơ̆k ñu ngă kơ ta ră anai. Ñu mă hua ta, ƀu hmâo tơlơi tŭ ư mơ̆ng ta. Ñu ngă hơget tơlơi dưi ñu pô, anŭn jing soh, ñu ƀu pơpŭ ta jing pô lăn. Ñu thâo ta pô lăn, ñu plŏm leh. Ñu kơñăm anŭn lĕ, lĕ ta kah ñu pha djuai. Lĕ ñu mĭn ta kah ƀiă jing biă mă ñu kah ñu pha djuai hăng ta, djơ̆ ta ôh. Ta anai Yuan yua người dân tại chỗ ta ƀu hmâo đuaĭ anih pă ta dŏ hơnơ̆ng ƀu hmâo ngă sat kơ pô hlơi, ngă sat kơ Yuan ñu, ngă sat kơ Bắc, ƀu ngă sat kơ Việt Nam, ƀu ngă sat kơ Mi Prăng. Dah ƀing ñu yua ta. Čang rơmang Ơi Adai mă ƀing mơnuih rơgơi kơnâo kơnăp. Djru ƀing mơnuih Jrai ƀai ta anai. Ta djai yua kơ Prăng, djai yua kơ Mi, djai yua Bắc, djai yua kơ Nam. Mơ̆ng ƀai rơpă Ơi Adai ñu pap mơthâo ta. Ƀiădah lu kơ ƀuh ayŏng adơi dŏ čar Thái Lan, mơ̆ng kơ truh pơra ta ti Việt Nam, lĕ rơnŭk rơnua ta ră anai. Ƀiădah Yuan ñu ƀu huĭ ôh, ñu huĭ kơ phung ta anai, tui ta pô lăn tơdah ta gŭ, ñu sang ƀĭ. Kâo laĭ laih hlâo video hlâo, kâo čang rơmang Yuan hải ngoại, ƀôdah Yuan ƀăng lăm mă ƀôn sang kơ dih. Ur krao, ta ur krao čĭt ƀơ̆ng nô hơwăt blip. Mơ̆ng anŭn đah lĕ truh ta prŏng truh mă. Tơdah ta tơguan mơ̆ng yang čang ayŏng adơi čar Mi, čar Mi thâo ngă ayŏng adơi. Kâo laĭ abih bang ta lĕ phung mơi jing phung mơi quốc tịch Mi. Tơdah mơnuih Jrai quốc tịch quốc tịch Mi, mơnuih Việt Nam quốc tịch quốc tịch Mi. Tơdah mơi nao pơyuh, nao pơyaih phung ƀing ih kiăng ngă bruă anai jing mơi soh tơlơi phiăn arăng. Tơdah phung ih, ƀôn sang ih pô, ƀu khăp ôh kơnuk kơna ih ngă lĕ, jing hiư̆m pă tơlơi ur krao, thŭn hrŏ thŭn pô sa thŭn pă anŭn. Anai rơkâo phung mơi, mơi rơkâo mơ̆ng arăng, djru hơbĭt mă bruă hơbĭt, anŭn jing tơlơi. Kâo laĭ anai dah keh ƀu găl anŭn ih pap brơi. Anŭn jing ră anai lĕ, lu ană ƀôn sang ñu hrui, ană Jrai ƀai kiăng đaŏ tơlơi Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam, yua kơ kơnuk kơna Yuan thống nhất hăng kơ ký kết hăng Liên Hợp Quốc. Ƀiădah lĕ, ƀing gih nao jơnum tơ mơ̆n Hội Thánh Tin Lành Việt Nam. Ƀiădah lĕ, kâo thâo pran jua gih. Dŏ khăp bruă kơđi čar đôč. Dŏ kiăng lŏn čar ta pô, wai lăng ta pô, kơnuk kơna ta pô. Mơ̆ng ƀai hrơi pă, Ơi Adai yua pô hlơi kơ dih anai. Kĕ hăng čar anai, kĕ hăng čar dih. Mă bruă hăng čar anai, hợp tác hăng čar anai dih. Čang kơ mă lŏn lăn ta pô. Kơđi čar lĕ ñu ƀu hmâo lui ôh ayŏng adơi. Ih khŏm hợp tác hăng arăng. Rơkâo hăng čar anai, djru blah rơkâo. Kâo brơi ih mă bruă thương mại. Pih ƀơ̆ng nao pĭt, đang phe, đang tiu. Mă bruă čar anai, kâo đầu tư ngă business hăng tar tai. Ih djru kâo mơ̆ lŏn čar, kâo ngă business kơphê hăng ih. Lu hăng ka, ta ih mơ̆ lŏn čar. Ta kơ ngă mơ̆ hơ ha, hrup arăng ayŏng adơi ruai, khăn boh lah, boh hra lĕ, mơ̆ khăn ƀơ̆ng mă anŭn ôh. Ƀiădah kâo lĕ, kâo mơ̆ tơlơi mĭn. Kâo laĭ anai tơlơi mĭn, ƀiădah kơ ngă ƀu dưi ôh. Ih ngă kơđi čar lĕ, kâo thâo ih thắng. Kâo thâo ih thua. Kâo thâo ih luč kơ tip ih. Ƀiădah lĕ ih nao sang krư̆, ƀôdah ih nao kơ rơngai čar ih. Anai anŭn kâo lăng chính trị Jrai ta anai, wơ̆t kâo pô abih bang ta, hrup hăng ƀu, hrup ta huă sui, ƀu hmâo ñăm ôh. Ba anai. Či nao tĭng tŏng, tĭng tŏng, tĭng tŏng hrup hăng ia tuă hla pua, leng lŏng, leng lŏng. Ƀu či čip čap. Kâo hiăp mơ̆ng tơm anŭn, pơčang rơmang anŭn djai mơ̆ adai, phung ih, dŏ anai nao tap, tơlơi Yuan kơnuk kơna ñu git gai, kiăng nao đaŏ, pô anai đaŏ ti đaŏ, nao či mơ̆ huĭ sang tŏ, sang tŏ, ƀiădah pran jua gih, mơ̆ng ƀai hrơi pă ñu thâo ngă ôh. Ih nŏng ih Jrai, Jrai. Bip ñu jing bip ñu, nŭ jing nŭ ih nô, čim trâo jing čim trâo, ñu ƀu thâo plih nao ôh. Tui anŭn kâo pơtă tơm anŭn, ta ƀu hluh, ƀu hluh, kâo pap brơi. Kâo mơ̆ tui hiăp. Bye.